Já, ég kom með sæl. Þá ætlum við að halda áfram með kafla 6. Kafli 6 fjallar strauma sem mjög mikilvægir í forritunarmálum vegna þess að þeir gera okkur kleift að lesa af lyklaborði, skrifa á skjá, lesa úr skrám og skrifa í skrár. Og það sem við þurfum oft að gera þegar við erum til dæmis að skrifa út á skjáin eða skrifa í skrár er að hafa einhvers konar stjórn eða stýringu á því hvernig úttaki lítur út, það er að segja formatið á úttakinu. Við getum þurft að stjórna því hversu mörg bil er á milli hluta sem við skrifum, fjöldi tölustafa eftir punktin í tölum, hvort við notum svokallega scientific notation eða fixed point. Hvort við ætlum að sýna tölustafi eftir punktin þó að við komum til tölustafi séu 0 og svo framvegis, hvort við viljum sjá plus fyrir framan positífa tölur. Þannig að það er ýmislegt sem getur komið upp á þegar við ætlum að þeir viljum stýra sniðinu á úttakinu okkar. Og við getum gert það í C++ með því að nota ákveðna formatting skipanir og við höfum reyndar þegar í þessu námskeiði sé dæmi þar sem að við höfum geta formattarað úttakið til dæmis með þessum skipunum hér þar sem við köllum á falli setf sem er meðlim að falli í cout klasanum eða í öllu heldur í out klasanum sem að sé át tilheyrir output stream klasanum og þar er til þess að fatt sem heitir setf og við getum kallað á það með þessum fasta hérna iOS 2.10.fixed og þarna erum við raunverulega að segja það að við ætlum að nota svo kallega fixed point notation, ekki scientific. Fixed point notation þýðir það að við skrifum út tölu eins og 123.12 sem akkurat 123.12 en ekki á einhver en ekki til dæmis 1.23 í plus 2 þar sé 1.23 í 10 öðru veldi. Það er svo kvöldi vísindarleg notation en við erum þarna að segja við ætlum að nota fixed point notation. Nú síðan erum við hér að krefist þess að fá að sjá punktin í öllum tölum og að fjöldi tölustafa á eftir punktin séu 2. Þetta höfum við notað sem sagt áður í cout skipunum og þar sem að cout er ekkit annað en strauma object þá getum við líka notað þetta þegar við erum að skrifa í skrár. Við notum nákvæmlega sama málskipan í þessu dæmi hér erum við með eitthvað sem heitir outstream sem við erum þá að, sem stendur þá fyrir, ef við höfum þá væntalega tengt við einhverja úttakskrá og notum nákvæmlega sama hlutin þar. Það er engin munur á því að nota cout eða einhvern annan outstream í þessum tilgangi. Nú, precision, eins og við sáum hérna í dæminu áðan, precision 2, það er einmitt meðlimafall í úttaksströmmum og ef að við viljum skrifa út eitthvað tiltekin fjölda stafa á eftir punktin þá getum við einmitt kallað á precision og fengið þetta svona hér ef við getum kallað þetta sérstaklega marktæka tölustafi 23.56 2.21 og svo framvegis og athugið það að þegar við köllum á svona meðlimafall þá á það eingöngu við þann straum sem að er nefndur í kallinu. Það er að segja eins og hér after outstream.precision það þýðir það að við erum að setja precision fyrir þennan tiltekna straum outstream, ekki fyrir alla strauma heldur bara þennan tiltekna straum sem er að vinna með í þetta sinn.
Nú, set F er annað meðlumafall í útastraumunum og stendur fyrir raunverulega set flags. Og flag er svona þá einhvers konar skipun að gera að framkvæma einhverja möguleika, einhverja valmöguleika. EOS 2.10.fixed er einmitt flag sem við sendum inn í fallið og það þýðir það að þegar við erum búin að kalla á setf með þessu fixed flaggi þá mun allt úttak sem eftir kemur verða í fastakommu notation það segja ekki scientific, heldur fixed point og show point er annað flagg sem að segja þá til það að við viljum alltaf sjá punktin jafnvel þó að það sem á eftir kemur er 0 það sem á eftir kemur í tugabrotinu er 0 Nú hér einmitt listi yfir ýmiss konar flags eins og það heitir sem við getum sendt inn í set f fallið. Það þetta sem við höfum séð hérna fjallað það fixed, það það fixed point notation, það scientific notation, það show point ef við viljum sjá punktin alltaf, það show pause ef við viljum sjá plus fyrir framan positiva tölur og síðan það tvennt hérna sem að við höfum ekki rætt, það right og left. En þetta með þessu getum við stýrt í hvort að við viljum sjá tölurnar hægri jafnaðar eða vinstri jafnaðar í einhverju tilteki í einhverju tilteknu svæði sem að við tökum fram fyrir tölur og við sjáum þetta dæmið það hérna á eftir. Og þá erum við eiginlega komin að þessu. Oft viljum við geta búið til eitthvað bil í úttakjunum okkar og það tilfall sem er with function sem hluti af meðlumafall í strauma objektunum sem að getur tekið einmitt við fjöldi að bila fyrir næsta hlut sem við ætlum að prenta út og þetta á einmitt eingöngu við næsta hlutin þannig að ef að við ætlum að prenta út töluna 7 og nota undir hana 4 space þá getum við sagt outstream.with 4 síðan sendum við 7 út í strauminn og hérna new line og þá fáum við þetta prenta út svona að 7 verður hægri jafnað í svæði sem að tekur 4 bil og hægri jafnað ef að við höfum kallað á set flags með right ef við höfum kallað á set flags með left þá kemur 7 vinstri jöfnuð. En aftur takið eftir í svæði sem að er 4 að lengd. Þannig að width er 4 í þessu tilviki. Nú þá spurningin hvað ef að talan okkar er of stór miða við width til dæmis ef við setjum hér cout width 3 en ætlum síðan að prenta út tölu sem miklu stærri heldur en through space, þar sem hún tekur miklu meira en 3 stafi. En þá er grundvallarreglan sú að öll talan prenta út, þannig að ef það eru of fá space sem að maður spesifikerar í kallinu í width, þá þeim bara bætt við þegar að kemur í ljós að talan of stór fyrir svæðið. Nú við sáum sérst áðan hvernig við getum kallað á set f falli til að setja ákveðin flögg sem að stýra síðan úttakinu og við getum líka tekið því af með því að kalla á unset flagg til dæmis ef að við erum búin að kalla á set flagg með show pause en viljum ekki lengur sína plus fyrir positiva tölur þá getum við kallað á unset flagg til þess að hætta því og þetta gildir öll flöggin. Nú síðan er enn eitt viðbót sem að tengist þessum straumum sem að kallast manipulators
Og það er eiginlega fat sem kallað á í svona á óhefbundin hátt en þessi manipulators kalla síðan sjálfir á meðlimaföll. Og við notum svona manipulators til dæmis eftir innskotsvirkjan þegar við erum að senda eitthvað út á útakstraum og notum þetta svona eins og að við værum að senda manipulatorinn inn í útakstrauminn. Þetta er aldrei sérstök málskipan. Við sjáum það hérna í þessu dæmi að það er til ZF manipulator, hann heitir ZWAF sem stendur fyrir set with sem gerir nákvæmlega sama og meðlimafalli with sem við sáum dæmi um áðan. Þannig að ef að við notum set with þá kalla set with einmitt á with fallið. Þannig að við getum sagt svona sé out start, þar að við erum að senda strengin start yfir á skjáin og síðan getum við nota manipulatorinn sett við fjórir og sett hann einnig út á sé át strauminn. Og hvað gerist þá? Jú, sjálfkrafa er kallað á with fallið sem að tilheyri sé át strauminum. Þannig að það að nota manipulator er raunverulega eins og að vera búin að kalla á with fallið á undan. Þannig að við takkja eftir því að við segjum hérna sett við og skrifum síðan út 10, kollum svo aftur á set við 6 og skrifum út 30. Og að því að talan 30 inniheldur 2 stafi, þá erum við að skrifa hana og við erum að skrifa hana í svæði sem er af stærðinni 6, þá fáum við einmitt 4 bil á undan tölunni af því að talan hérna gerir ráð fyrir að talan sé hægri jöfnuð. Nú annar manipulator er set precision sem gerir nákvæmlega sama og meðlimafalli precision, þannig að þetta haga sér eins. Við getum inn í C-out þegar við erum að senda úttaki yfir á C-out þá getum við nota manipulatorin set precision og hann sá manipulator raunverulega kallar á precision fallið og í þessu tilviki erum við að biðja það að vera með 2 marktaka tölustafi á eftir punktunum eins og sést hérna í þessu dæmi. Hérna fáum við 10.30 þó svo við sem að senda 10.3 út á strauminn og 20.50 þó við sendum 20.5 út á strauminn. Nú til þess að geta nota manipulators þá þurfum við að inkludera library eða forritunarsafn sem heitir IOManip sem stendur þá fyrir input-output manipulators og gerum það með þessari include setningu hérna. Nú síðan er eitt mjög mikilvægt atriði og það er það að við getum sent nöfn á straumum sem viðföng yfir í föll. En þá þurfum við að passa okkur á því að lepparnir í fallinu verða að vera call by reference, ekki call by value. Ef við væri call by value þá væri verið að afrita gildið á straumnum. Við viljum það alls ekki, við viljum senda straumana með call by reference þannig að það sem við gerum við straumana inn í fallinu, það komist til skila til þess sem kallaði. Það er akkurat muniði tilgangurum með call by reference. Þannig að hérna erum við með dæmi þar sem að við skilgreinum fallið make need sem tekur inn input file ström og nafnið á leppnum er messy file og output file ström og nafnið þar er need file og taki eftir að við erum með ampersand hérna sem þýðir það að þessi 2 leppar eru einmitt call by reference. Hvað þýðir það í raun? Jú, það sem við gerum við messy file og need file hér inni í fallinu
mun skila sér til þess sem kallaði. Þannig að straumandi sem er notar í kallinu sjálfu, þeir munu breytast. Nú, auðvitað er það þannig að inntaksskrár sem við erum að lesa inn í forrit eru mjög mismunandi af lengd. Þannig að við þurfum að geta á einhvern hátt komið staði hvenar inntaksskráin, hvenar henni er lokið, hvenar hefur við ekki meira að lesa úr skráni. Og einlega til þess að gera það er að nota svona búlsegð eins og hér, in-stream og síðan píla next, sem þýðir það að við erum að lesa úr straumnum yfir í einhverja breytu sem við köllum next hér. Og þessi tiltekna segð, hún ekki bara les úr straumnum inn í next breytuna, heldur skila líka gildi, þess að hún skilar trú ef að það gengur að lesa úr straumnum og setja þá inn í next breytuna. Hún skilar hins vegar false ef það er ekkert í straumnum lengur. Það þýðir það að við erum komin út á enda í skránni. Þannig að þetta getum við notað til þess að koma staði hvort að skránni er umlega lokið, hvort við erum búin að lesa úr henni til enda. Og ef við tökum hérna dæmi um þetta, ef við ætlaðum að reikna út meðaltal af einhverjum tölum úr skrá, þá byrjum við upp að stilla í einhverja breytur eins og next og sum, eða sum fær upp að skildi 0, einhver fjöldi hérna, int count er líka 0, og svo getum við sagt hér, while in-stream, píla next. Hvað þýðir þetta? Já, við byrjum á að lesa úr straumnum yfir í breytuna next og meðan við fáum trú út úr því, þá höldum við áfram. Og við fáum alltaf að trú út úr þessu, svo framalega sem við erum ekki komin út á enda skrárinnar. Þannig að meðan við erum ekki komin út á enda skrárinnar, þá summerum við upp tölunum í skráni með því að segja sum er saman sem sum plus next, að því að summan er upphæð við 0 og hérna höldum við utan fjöldan sem við lesum líka og í lokin þegar loksins kemur út false í þessari búlsegð þá getum við reiknað með að tala sem summan deilt með fjöldan. Að hoppa yfir þessa glæru og fara beint yfir í dæmi og þetta er sem sagt display 6.6 og hugmyndin þar er svo að lesa úr skrá sem heitir rawdata.dat og skrifa út á skjáin og reynda líka í skrá sem heitir neat.dat og snýða raumlega úttakið á snyrtilega máta, þannig að við erum með einhver svona rágögn í inntakinu og ætlum að skrifa það út á einhvern snyrtilega máta. Og þá þurfum við einhverja svona formatting instructions til þess að snýða úttakið og við ætlum að skrifa út tölurnar eina í línu og hafa 16 stafi fyrir svæðið, breidd svæðið sem er 12, ekki 16. Og sérhvert tala er skrifuð með 5 tölustöfum eftir punktin. Og jafnframt er sérhver tala skrifuð með annarkvort plus eða mínus tákni fyrir framan. Og lausnin, hún notar fallið make neat sem að hefur einmitt leppa fyrir inntaksstrauminn og úttaksstrauminn. Og þeir eru þá sendir með, og þessi leppar eru þá call by reference. Þannig að við sjáum hér að við inkluderum IO-stream og F-stream. Þetta er F-stream er nauðsynlegt þess að geta verið með að opna skrár. IO-stream er fyrir úttak og skjáumunnið, C-out og C-in er skilgreind þar. Nú, hér er nýtt IO-manip, þetta þurfum við fyrir manipulators. Síðan skilgreinum við fallið make-neat, það tekur inn messy-file og neat-file. Lepparnir tveir heita messifier og neatfire og þeir eru einmitt skilgreindir sem call by reference. Messifier er af tæginu ifstream
og nýtfæl af tæginu offstream eða output file stream. Ifstream stendur fyrir input file stream. Hvað gerir aðalforritið okkar? Já, það skilgreinir tvær staðvarar breytur eða strauma. Annars vegar finn og fát, finn og fát. Svo opna, köllum við á open meðlimafallið í klasanum finn, í hlutnum finn öllu heldur. Og sendum inn rawdata.dat þar, það nafnið á skránið sem við ætlum að lesa. Og þetta fórum við síðast ef að einhver villa kemur upp í lesturinn til dæmis að skráin ekki til, þá skrifum við einhver viðeigandi skilaboð og hættum keyrslu. Exit hættir keyrslu forritsins. Sama gerum við með útaskrána sem heitir need.dat. Ef að eitthvað kemur upp þar, þá hættum við líka keyrslu. Og síðan kallar aðalforritið á falli make need með takið eftir straumana 2, f in og f out og tvær tölur 5 og 12. Hvað standa þessar tvær tölur fyrir? Já, hérna eru straumarnir 2 sem kom inn, síðan það þriðja viðfangi stendur fyrir number eftir decimal point og fjórða viðfangi stendur fyrir field width. Þannig að við viljum fá 5 tölur á eftir punktinum og breiddin á svæðinu á að vera 12. Þannig að make need sér alla vinnuna fyrir okkur og í lokin lokum við með þessum tveimur straumum með því að kalla close og returnum 0. Þannig að öll vinnan á sér staði í þessu make need forriti falli og þið sjáu það er hér er það neat file sem útakstraumurinn okkar. Við köllum á set flags meðlumafallið og segjum að við viljum nota fixed point notation, ekki scientific. Við viljum sýna decimal point, tugabrotsstafinn. Við viljum sýna plus sign fyrir positiva tölur. Og við viljum að precision, þess að fjöldi tölustafa, sé einmitt number eftir decimal point sem er það sem kom inn í fallið okkar. Þessi tala, hún var 5 í okkar tilviki. Við gerum síðan nákvæmlega sama fyrir cout. Cout stendur fyrir skjáin og við viljum nefnilega bæði skrifa í skrá og skrifa út á skjá. Nú, hvað gerum við svo? Jú, við erum með vælikju sem að keyrir á meðan að það eitthvað meira lesuskráni meðan að messi-file sem inntaksstraumurinn okkar meðan við getum eitthvað lesu úr honum og sett yfir í breytuna next sem hérna dobbeltala, við erum að gera ráð fyrir að lesa dobbeltölur, þá notum við manipulator hér, setum field width sem að kom inn sem viðfang, það var 12 í okkar tilviki og skrifum það út á cout og gerum nákvæmlega saman fyrir útakstrauminn sem skráarútak nýtfæl. Þannig að við erum að bæða að skrifa á skjáin og að skrifa í skrá. Og þessi líka heldur áfram þanga til að ekki texta lesa neitt meira eða að þessi tiltekna búlsegð verður false. Og ef ég hoppa núna yfir í CodeBlocks og opna þessa skrá, hún heitir RawData, þá sjáum við þarna að tölurnar koma í svona ýmiskona formi, mismöndi fjöldi tölustafa eftir punktinum, stundum eru auða línu, stundum eru einhver bil á milli. Þannig að þetta er það sem heitir raw data og ég vil skrifa þetta út á eitthvað snirtilegan hátt og keyri ég forritið og þá sjáum við að þetta er niðurstaðan að við fáum eina tölu per línu og við fáum takið eftir 5 tölustafi eftir punktinum og sérhver tala er í svæði sem er að 12 lengd og sem þýðir það að
það einhver bil sem að birtast vinstra megin við töluna sem að og lengd þess bils er þá 12 mínus fjöldi stafa í tölunni. Þannig að þess vegna fáum við þetta svona hægri jafnað af því að sjálfgefna gildi einmitt write EOS 2.2.write. Það það sem við notum til þess að annaðhvort eða segja til hvort er að ræða hægri jöfnun eða vinstri jöfnun, við getum notað write eða left og sjálfgefna gildið write. Nú, þetta kom á skjáin hjá okkur, en við skrifum líka út í skrá, þannig að hér á að vera núna til skrá sem heitir neat.dat, það er nafnið á skráni. Og hér sjáum við að við fáum nákvæmlega saman hlut inn í skrána eins og við fengum á skjáin.